media korte atum aphan kachepakon pon apor ahin pen nangpale apot aphrangsi akero pilo. Lapen nelitum pini a-press meet kepha alamthe thanthe aphrang nelitum bangso a-press meet kepha along nangchetongdun nelitum KSA a-bidisar akehai Amlong Ingti alangliphansi aphrangpo. Adun abang ke nelitum chinghon-ai KSA aphan kaike arjap pikip, nelitum chinghon-ai maiphu, Tiripi maiphu Sumit Timung hai. Aro lapen Office Secretary Sanjoy Teron, lapen ke AGS Kongkong Timung, aro lapen Central Committee abang pula, lapen element Jensen Timung, General Secretary Tiripi Amei. Si nelitum pini labangso press meet kepha alamthe kechai ponji si thanbom aphrangji lake nelitum maiphu rihai pensi thanbom aphrangpo. Si maiphu aphansi apor. Tangte, aphrangsi media korte don atum aphan, nanglitum aphan nangchopha pon apor ateng pen nangpale apot nanglitum aphan kero pilo lapen welcome lo. Then, dove aphan nelitum dak pini rapet, dak chetong rapet, mahan sami kardom pilo. Lasi aphrangsi neli lapen kadokave nelitum dak pini, kopi pini press conference mate kangki amei anatok ma. Kopi abang ke apo heno. Karbi Lo Charli Asong pasan chompo mate faction ho a-KSA, one KSA mate isivet a-KSA pamanji pu laso unification a-process aputhak. Bangso unification a-process ke lake rong asar akehai atum asong amen ke lake Karbi Rong Asar Amei, alanglitum si initiative enponlo. Alanglitum non kacherapdun lake KCS, Karbi Cultural Society lapen Karbi Lamai Amei cherapdunlo. Lasi kecheng pen kejut an bangso KSA erovet kepenchongji pu laso kecheng pen kejut an. Laso aputhak nelitum ahin pen ning aklong alam mate nelitum a-stand alam pini bangso media ahoi pen, nangtum channel ahoi pen kadokave Karbi solangdo arat aphan, Karbi kethe keding intellectuals lapen student community pen kaprek kaprek Karbi akhei Assam along tame ba kaprek kaprek atum along kedo-an Karbi akhei isi nelitum ning aklong alam lapen nelitum KSA akemang alam tame lapen KSA akari lapen KSA atum akachesong apurkimo tame dinglet chethan damde tame nelitum pini asapso chethan ponsi pini bangso amei along nelitum aphan anke than pon itum. Lasi ahokpet alam abangke Karbi Lo Charli Asong pangrumji pu kedamtang chiklo jon throk aphrang lo initiative ke-enpon abangke Karbi Rong Asar Amei akehai atumsi bangso a-move abangke, bangso initiative abangke enponlo. Kechengsi abangke dolo si nangpadelo. Alangtum manteng kami pensi nelitum nangpadelo, samphasi nelitum ta manteng pensi nelitum ta reply pilo, through kedo pensi laso aphi abangke vangbom vangbom pen July 31, 31st July arni abangke kachingrum amei kechengsi amei paman ponlo. Bangso amei along sitame nelitum ahin pen sitame chetongdunlo. Si halaso arni abangke kethek damlo, nelitum observe lo, nelitum hadak committee hoi pen tame dunlo, hadak observe pen ketheklong abangke isi under compulsion kipi ason do, mate isi dictate, mate dictum kipi ason do. Hadak. Lasi hadak abangke nelitum thekdamlonglo je pini amatsi KSA chingrumdet nangpo lapen KSA aro arim keseng along sitame KSA atum chidunlongle lapen KSA advisory board along sitame KSA atum chidodunlongle. Si halaso ahut isi dictum pilo. Lahai ason dokok amatsi nelitum abangke aphi nini nithom aphi nelitum media athengno ako reaction chipidunlo nelitum je Assam chokche KSA aphan akumat dictum kipi kechokche. Isi mesen principle donangji lapen common minimum program dopensi isi un-an ke pachingrum nangji pu laso along nelitum media athengno nelitum thanlo, nelitum chiniji. Lasi kechengsi arni nelitum ningjedun ke lapu henlo, kechengsi amei kebi along sitame nelitum ningjedun dak je KSA unification mate KSA irovet kepachong along ke nelitum ninghang, nelitum ta ninghang chingrum. Ningjedun ke lapu henlo, kechengsi amei kebi along sitame nelitum ningjedun dak je KSA unification mate KSA irovet kepachong along ke nelitum ninghang, nelitum ta ninghang chingrum ke ninghang nelitum ta sitame KSA chingrumji pulote movement orientation donangji, hemprek mate Autonomous State Article 244A aputhak penap amat ingtangrak kachesong movement dopo pulote nelitum chingrumdunji pusi halaso ta me nelitum langdam pen thanlo. Pen adunthu abangke nelitum thanlo abangke KSA chingrumji pulote ahokpet aphansi chingrum nangji. 1985 Chokihola Conference jitu KSA turning point ahut, halaso ahut major reform lo, halaso ongdung a KSA a leaders klembangphu lapen intellectual Karbi lo charli thekser thekser atum chingrumsi halaso ahut 1985 Chokihola Conference ahut 15th angdeng halaso ahutsi isi major reform halaso ahutsi constitution tame adopt lo lapen Article 244A aphan chesong nangpo pusi halaso ahut isi seme dengponlo. Labangso a conference ke lake 15th a conference ke undivided KSA, KSA chethak the pina KSA a conference lo. Laso conference along pen abang sitame inut banghini abangphu atum abangke haladak pen nangkatrup. Halaso along pen nangkatrup amat 1987 aningkan RKMS nang pathekdet. Laso phurkimo lo. Lasi nelitum halaso than daklo chengsi arni ta KSA chingrum ke ninghang tame chingrumji pulote kachesong a legacy abangke varvedet nangji, halaso pensi base pon nangji pusi nelitum than dak. Lasi KSA kapachingrum amei along tin sitame nelitum thandun bomlo, nelitum rong asar atum aphan sitame nelitum lamthe abangke, nelitum stand abangke chipidun bomlo. Sitame nelitum alam abangke ignore det asonsi thekponlong. Nelitum proposal abang ignore det asonsi thekponlong. Nelitum genuine proposal si pipon. KSA kachesong aphurkimo chiteng inane, a-legacy constitution chiteng inane pusi nelitum proposal pipon. Tame ignore det titi, abatai tin ta. Sonsi vangbom vangbom pen non last 26 October aso arni sitame, aso arni pen kadokave roppo sitame isi consensus vanglo je chingrumpo. Sita laso arni tame last minute an sitame Electoral College along vang si ako kachetonte ason ta dokoklo. Sitame aphi alanglitum abang ke review thudetlo. Tame nelitum ha kecheng pen non kejut an langbom langbom, langponbom langponbomlo, observe ponbomlo, isi pen isi, isi pen isi nelitum observe ponbomlo. Okay. A-process masi nelitum abang ke ningje the thai dalo, confident dalo. Lasi nelitum abang ke amutpi alam abang ke lapu-anlo. Nelitum ahin pen abang amutpi alam abang ke aningje kangtung abang ke lalo. KSA kachingrum ke nelitum ning hang sitame KSA chingrumji pulote, lasi kachesong orientation do nangji, movement orientation do nangji, lapen constitution jitu 1985 Chokela Conference ahut ke-adopt pon a-constitution ongdung a-KSA atumsi hadaksi mandate lo, laso ateng pensi KSA kachingrum nangji pusi lapen metheng tom rechikip symbol si en nangji pusi nelitum ahin pen abang ke, lasi nelitum nangtum athengno, media athengno ningje pon nelitum, pen a-stand abang ke lahenlo. Lasi pen penang an alam ke thanang te dolang sitame nelitum ahin pen abang ke thihek pen ke lahenlo nelitum a-stand ke. Lasi pen isi hini bangso media ahoi pen neli ahin pen nelitum ahin pen karju thu kangtung, karjupon kangtung abang ke je bangso a-unification a-process, bangso unification process ruling atum a-conspiracy ma je arlo arlo isi conspiracy ason, isi bidi kanglim ason ta thek ponlong nang, isi inut banghini alam lin ponpo ason ketheklong ason do. Komane KSA aphan dissolve detnoi, komane KSA aphan, komane KSA along vangrumoi, komane bang sacrifice detnoi, komane along vangrumoi pu lason ajat pini penang an arlo arlo birta keche-en do ba some mislead do. Lasi arlo arlo conspiracy do ma laso process along. Bangso KSA kachingrum nangji pu process along abang arjudam tung. Pen adunthu abang ke bangso unification ke autonomous state aphansi, autonomous state ingtangrak kachesong, autonomous state kapalongji aphan ingtangrak kachesong aphansi kachingrumlo ma? Mate ruling BJP under si dodamkokji ma, laso alam ta nelitum klardak pen arju-ikdun. Pen adunthu abang ke bangso unification chingrumdet pen